sama aku, Aci di Belanda. Teman-teman, sekarang aku lagi ada di Amsterdam nih. Ini cuaca lagi bagus banget di Amsterdam guys. Jadi orang-orang pada hangout di luar. Ya, iya bagus om. Kerja di sini om. Iya. Tinggal di sini. Iya. Enggak, aku nggak tinggal di sini. Tapi karena kan ada jembatan baru. Om tahu nggak yang jembatan baru sana? Ada orang Indonesia juga loh. Jembatan baru. Iya, di sini yang 3D printer dibuatnya. Di belakang sini. Belum tahu ya, omnya ya. Tinggal di Amsterdam nggak tahu. Jadi aku baru baca ini om, koran kemarin ya koran. Baru baca news kemarin kalau ada jembatan yang baru di sini di belakang sini daerah Red Light District. Yang tinggal di Amsterdam nggak tahu. Kerja di sini om. Iya lagi bantuin teman. Ah oke, asik. Makasih ya om. Ya, sama-sama. Terima kasih. Terima kasih. Sampai nanti ya om. Ada orang Indonesia juga teman-teman. Senang banget ya. Ini cuaca lagi bagus banget, lagi cerah banget di Amsterdam. Jadi banyak banget yang keluar naik boat dan yang duduk di luar menikmati cuaca yang lumayan hangat. Ja. Hoe is het in Amsterdam, meneer? Let's go, jalan di sini saya. Nah teman-teman, sekarang aku lagi ada di jembatan yang baru aja diresmikan oleh Ratu Maxima. Dan ada yang spesial dari jembatan ini karena jembatan ini dibuat dari baja dan dibuat dengan 3D printer, yaitu MX 3D printer. Nah, penasaran banget kan seperti apa? Karena pembuatan dari jembatan ini tuh dimulai dari tahun 2015 oleh yang desain itu Joris Leerman.
Dan jembatan ini karena terbuat dari baja tuh, jadi kalau kena sinar matahari tuh panas banget ini guys, mateng. Wow, jadi ini yang lagi happening di Amsterdam, the Smart Bridge. Dan itu adalah gereja Ouderkerk ya.
Itu dia guys, jalan-jalan Aci di Amsterdam. Kalian juga udah Aci tunjukin jembatan yang baru, The Smart Bridge in Amsterdam. Thank you very much for watching. Kita ketemu lagi di video aku yang selanjutnya ya. Bye-bye.